I ni yn eidio o un man i'r llall yma yn y prif gylch, Beth. Mae fel ping-pong yma. Odi ma fe, mae'n anodd cadw lan bore yma. Ond ni'n edrych ar Pencampwriaeth y Merlod Cymreig i'r cesig neu'r ebolesi. Ac yn cael golwg bach nawr, pwy fydd yn mynd ar Pencampwriaeth yma. Odi ni weddol agos ti'n credu? Fi'n credu, mae wedi gweld nhw gyd unwaith, a mae wedi gweld nhw gyd yn cerdded eto bore yma ac yn totian eto. Mae nhw wedi llinellu lan nawr. A mae fe'n cael golwg bach diwetha drosti nhw. Edrych ar hynny ar twmba rwmba fyna. A wedyn Helyn Can yr Afon. Gareth Price fyny o ardal Aberhonddu a brydfa Little Wern. Wedi bod yn beirniadu i'r adran B yn 2024. Cymryd i amser chwarae teg yn pwyso a mesur yn rhoi'r chwarae teg yna i bawb sy'n o'i flanau. Ac yn edrych yn fanwl nawr ar Milcroft Chiquita. Welson ni bore yma yn ennill. Le ti'n credu te, Beth? Ni gael bach o gêm fan hyn. O, sa'n siŵr. Mae hyn yn Pencampwriaeth agos iawn fi'n caru. Tasen ni'n pwyso arno ti fel wian. Fel ti'n hoff o wneud. Fi yn credu... fi'n siŵr mae'n galed. Fi'n edrych dros nhw, fi'n meddwl, hanner twmba rwmba, mae hi'n edrych yn hyfryd, a wedyn fi'n mynd nôl ar hyd y rhes, a fi'n meddwl maen nhw'n edrych yn hyfryd fyd. Felly fi'n siŵr, ond falle henni ar twmba rwmba, falle. Dyna ni gael gweld os dyw Beth a Gareth yn gytun. Gawn ni weld. Mae fe wedi gweld nhw lot yn fanylach na fi. Od i fod yn deg. Lle yr eiliad yn agosau. Wy'n credu bod yna benderfyniad. Odi, mae'n edrych yn bwrpasol ar het i ffwrdd. Sgwrs bach gyda'r steward. Wel, Milcroft Chiquita sydd i chael ei. Gyda teulu Hensby fi'n caru. Ni wedi gweld y gaseg hon yn neud yn dda, sori, teulu Carter. Ni wedi gweld yr gaseg yma'n neud yn dda o blaen, a mae wedi chael ei diwrnod nawr yn cael y fedal ar air. A wy'n credu Anton Carter sydd fan hyn, a'i dad John wedi bod... Cywir. Cywir. Llewyrchus iawn gyda brido. Ie, na'r peth, ie. Ond Anton sydd yn dangos i bore yma. Fi'n siŵr bod John wrth i fodd. A wedyn henni ar twmba rwmba gyda Richard Miller yn cymryd y gil wobr. A Meirion yn edrych yn hapus iawn na fyd. A gwaith tîm yn arbennig gyda'r dosbarth mewn, does e? Gan bod na fwy nag un creadur i gael gofal. Milcroft Chiquita. A wedi bod yn waith teuluol yn dwe, ac yn gydweithio teuluol rhwng Anton Carter, ni'n gweld fyny yn yr het. A het i dad gyda llaw mae'n gwisgo, het John Carter. Hyfryd, hwnna'n neis yn dwe. A wy'n aml iawn yn gweld yn cyffwrdd yr het, sgwni os dwi'n rhoi rhyw fath o ddiolch bach. Falle. So in the centre of the main ring, we have the Section B Female Championship. And this year, the Female Championship and the Welsh Ponies and Hog Society Gold Medal is awarded to number 473, J&A Carter with Milcroft Chiquita. And the reserve numbers to number 497, RL and DM William Davis with Kenya Tumba Rumba.
A felly yn Welsh, yn Pencampwriaeth Benywaidd, dosbarth 1-5, Casau Fagi, yn safle cyntaf, mae U239 in first position in class 1-2-5, is 1-2-3-9 with Valmai Thomas and Mount Pleasant, China Dog. Second place, Richard and Dean Evans, Osprey Special K. And in third place, 1-3-3-3, Barbara Percy, Little Briars, Abigail. And in fourth place, 1-3-3-6, Pritchard Simmons, Cupid Hill, Caprice. Fifth place, 1-3-3-5, Giant Nicole. Wel, dyma chi enillydd hynod o boblogaidd ac yn feuawd mewn gwirionedd dyna chi Anton Carter ac y tipyn o glod hefyd yw dad John Carter fyna yn ennill gyda Milcroft Chiquita, y pencampwriaeth Merlod Cymreig i'r cesig neu'r ebolesi. Well, dyma fi yng nghwmni Anton Carter. You've done it again. You say you should have been showing sheep and pigs, but I think you're pretty good at this showing horses. Thank you very much. You're still in shock, I think. I am in shock. So have you shown here at the Royal Welsh before with the ponies? Yes, I have. To much success? Her mother was champion here, I think it was in 2008. Oh, perfect. You did ask me not to ask about breeding results, but you seem to have a good memory. Well, I would say the Milcroft stud is in very safe hands with you. Very well done. Many congratulations. Thank you very much. Thank you. Ta-ra.